खा साजगनाय खा यगजगनाय मानप्लि कासाय फाइक्या सापं रमै वाति वामा बाय बेलाइखिनो तंको संतंनाय रokni luko rokni nok huk bainani nai tongbaikya wati wama bai hablablab kochokma bai kuakma bai belaikino tong halok sitra achai tongkha tipra sakami kok tumao saimangka jompujula RD block baikha khobjak killa Burma ADC Blaze gongrai kami takhuk Podolion rangkholni nok belaikino kuaknani nai tongkha haste hapangno koikya dati dati khlaiयै visit khlai nai phainani bagui obahno tongko songtongnai rokni amang chimang chalajak samung tangui chajajanai Podolion rangkhol obahino nok huk snamui manjajaya haste hapangni tibo nok huk maya kuno mungsapono sepsap maya tabuk deranani nangui tongkha obahino haste hapangno koikya dati dati khlaiयै visit khlaiयै nok huk rongno naiphaikya hangkeba belaikhon chanai hinai koikya koktumani bisingtui obakhin tong halok sitra belaikhon deranani nangkha tiprasa kami amchai wati phaima bai tam kok saka khnanya di didi report nokbar news bai mani norok ni nok sagradi ego bai mani batoi phaye bai thangka bai kha an thunan je se jaga gri ongnai kha nok bai khaina oma ko amani ekdom bal se kai an laina nai kha bal se pai nai nong kha ki tai kisan bagai chuki rok se ai se hop noroi se tongkha thu se thumalia mia salo diboro pai se pai nai kha bai khainani chesta khaiयै tam khainani boto kisamisa to nangnai kha ekdom bejalong khaba aboto tong mangkala kha botoino aboto nokri to borok chesta jesapano ai dakti khe khaina nangnai kha boto tong mangkala kha nai phaina nangnai kha abo inge gangrai blok ke jompui niko kilabarma Podolion rangkhol soijon tung niko ani buma bobo jakung hamlia ani brui ba o jakung ka hamke hamso yakho ta kano kam se khaimalia ko horo boja thu maya kong maya chini nok se kure kha kuwa ga thang bai ka ha haste ha phang ne borok rok chung nok isa dakti doi phai nai phai ki cha khamung